Le silence. Il y a quelque temps, sur mon application d'astrologie, on m'encourageait à tomber en amour avec le silence. Fall in love with silence. Ça me disait. C'est drôle. D'ailleurs, ça me disait de brasser les cartes, de faire confiance et de rester ouvert d'esprit. Mais aussi de ne pas ruminer, de ne pas prendre de douche en premier, puis de ne pas me retenir. J'ai pas pris de douche cette journée-là. Silence. Le silence entre le set. Le silence avant le premier morceau. Le silence avant que la dinguerie commence. Tout le monde pense que mon monde, c'est le son. Des basses, des kicks, des hi-hats, mais en vrai, c'est le silence. Des bruits sourds dans ma tête, le silence dans mon cœur, le silence d'un DM vu puis jamais répondu. Le silence dans mon lit. Quand j'étais plus jeune, j'aimais pas le silence, je le trouvais vide, pesant, mais surtout très intime. Une fille pour qui j'avais un crush m'a dit que vivre dans le silence, c'est la plus grande forme d'amour qu'on puisse offrir à quelqu'un. Alors pour elle, j'ai appris à vivre avec. Ça n'a jamais fonctionné entre nous. Silence. Le silence, c'est pas rien. C'est ce qui fait que le son existe. Si tu veux faire danser le monde, il faut apprendre à jouer avec le silence. Des moments où tu enlèves la basse, où tu laisses juste la voix, juste l'attente, juste le vide. Juste le tease, cette tension qui garde le public en apnée, c'est beau, c'est sexy, quasi érotique, puis quand le drop revient, c'est là que ça frappe. Le silence, c'est pas rien, c'est ce qui fait que le son existe. Mais des fois, il y a un silence qui n'a pas lieu d'être. Un silence qui reste beaucoup trop longtemps, un silence qui habite en moi, qui ne veut pas partir parce qu'il sait qu'avec la crise du logement, c'est difficile de trouver un autre corps à habiter. Enfin, qu'il reste. Et il connaît ses droits. J'ai connu le silence comme ça. Un silence qui te fait oublier qu'il y a une traque après, un silence de 4 ans. Tu bois, tu mixes, tu sniffes, tu sais pas si c'est toi qui joues de la musique ou c'est la musique qui te joue. Un jour, je me retrouve dans une soirée, je suis rempli de Sapporo, puis je me rends compte qu'autour de moi, plein de bruit. Du monde qui rit, les gens qui crient, le DJ qui place ça bien comme il faut. Mais dans ma tête, il y a juste le silence. Ouais. Une des rares fois où j'ouvre mon cœur à l'inconnu. Une date. Date. Je passe un moment épatant, vulnérable, concret, du vrai, enfin pour moi. Puis là, entre deux gorgées de vin cheap dans une brasserie miteuse sur Ontario, une balle de calibre 308 Winchester me traverse la gorge. C'est quand C'est quand la dernière fois que tu as fait l'amour? Silence. J'ai pas su quoi répondre, pas parce que la question était bizarre, non simplement parce que je ne savais pas. J'essaie de dire de quoi, rien sort, pas un mot. Dans ma tête, ça va très très vite. Je repasse mes dernières années d'activité comme quand tu es devant ton médecin de famille avec tes parents et qu'ils te demandent si tu es actif sexuellement. Et puis, je me rends compte que ça fait 4 ans que je fais juste baiser. Des dates sur les applications de rencontre, des messages privés, hein, on va-tu chez toi ou chez moi? Des fois, ça me prenait par surprise, c'est vrai. Mais jamais par amour. C'est drôle, on dit que dans les soirées, le DJ est celui qui donne le rythme, qui fait vibrer les cœurs, mais mon propre cœur à moi, je l'écoute même plus. Puis c'est pas une question de j'ai pas trouvé la bonne personne, non. Enfin, je crois. Non, c'est plus que je suis déshabitué. Dans mon monde, ça va vite, on se croise, on se consume, on se contourne, pas le temps de construire, pas le temps de s'accorder. T'es là, puis t'es plus là, next track, puis au feu, la bonne transition musicale. Cette nuit-là, j'ai pas couché avec elle. J'étais plus sûr de savoir comment faire l'amour. Comment faire autre chose que performer. On dit, tu sais que c'est une musique, il faut être en harmonie, hein, sentir l'autre, être dans le bon tempo, mais si tu n'écoutes pas, si tu suis juste des patterns, c'est plus de la musique, non, c'est juste du bruit. J'ai pas grandi dans le silence. Non, j'ai grandi dans un bordel de sons. Un mélange de fou, un souk sonore. Le matin, tu as l'appel à la prière, le vendeur de calmos sur son âne.
Puis après, il y a la radio qui passe les classiques de Charlie. En même temps, ma grand-mère dans la cuisine qui fredonne du Nancy Ajram. Tu comprends, c'était jamais silencieux chez moi. Mais j'aimais ça. Tu sais, ce bordel, ce tissage sonore, cette façon que le monde avait de m'envahir par les oreilles. Sauf qu'il y avait un truc qui me manquait. Un truc que je ressentais mais que je n'arrivais pas à nommer. J'écoutais, j'absorbais, j'imitais surtout. J'étais qu'un réceptacle à un corps traversé par les sens des autres, mais moi, je voulais répondre. Je voulais jouer. Pas juste écouter, pas juste recevoir, je voulais choisir, interpréter, couper certaines fréquences, monter le beat là où j'avais besoin d'énergie, laisser ma voix planer dans le vide pendant que tout le reste s'arrête. Je voulais contrôler ce que j'entendais, choisir ce que mon corps reçoit, décider quand le silence arrive et quand il repart. C'est là que c'est parti. De manière inconsciente, non, pas dans l'envie de plaire, pas pour des likes, pas pour les cents, quoique. Je voulais contrôler ce que j'entendais. Ouais. De manière inconsciente. Juste un besoin de devenir acteur principal dans ma propre écoute. Mixer pour moi, c'est pas une performance, c'est une réponse. Une réaction à ce monde trop bruyant ou trop sûr. Le contrôle, c'est venu après. C'est quand la vie a commencé à me bousculer pour de vrai, quand le corps a été envahi par d'autres bruits, l'anxiété, les doutes, les voix dans ma tête, les silences pesants aussi, ceux que personne remplit. Sortir d'un cadre qui m'a été imposé durant les 22 premières années de ma vie. Et je me suis dit, peut-être que si j'arrive à contrôler la musique, contrôler quelque chose, j'arriverai à combler tout le reste. Mixer comme on pense une plaie, mixer comme on sent. Mixer comme on résiste. Ma relation avec la musique n'est pas de l'amour. Non, elle est née dans une pièce chaude, dans une ville marocaine qui vibre sous les klaxons et les cris. Elle est née dans le chaos, dans la surcharge, dans un besoin profond de dire « j'existe ». Et je vais vous le faire entendre. Et je vais vous le faire voir. Quand je mixe, tout comme quand je joue sur scène, je raconte d'où je viens. Je prends un beat d'ici, une voix de là-bas, je les marie. Je les fais cohabiter. Mon ici. Et puis mon ailleurs. Je les oblige à se respecter. J'ai plus besoin d'expliquer, tout est là. Contrôler la musique, c'est pas dominer, c'est dialoguer. C'est se construire un monde sonore dans un imaginaire collectif trop bruyant. Puis quand j'arrête de jouer, quand le silence revient, c'est plus le même silence qu'avant. C'est un silence choisi, un silence respecté. Je me suis accepté comme artiste parce que j'en avais besoin, parce que c'était ça ou me perdre dans le bruit. Parce que jouer sur scène, mixer pour moi, c'est vivre.